Ini guys, bisa dilihat burungnya botak. Tuh. Ini adalah kunyit murni ya guys. Kita taruh di sini guys. Kira-kira segini ya guys. Seperti ini biar dia tidak lengket dan jamuran. Ini juga ya guys, kandangnya. Seperti ini guys, burung kolibri nija yang kena penyakit jamuran, dan bagaimana cara mengatasinya dan pengobatannya. Ikuti terus video dari SAC. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel SAC. Kali ini SAC mau merawat cara bagaimana agar burung kolibri ini sembuh dari penyakit jamuran ya guys. Ini burung saya jamuran guys. Ini enggak tumbuh-tumbuh bulu ya guys. Bulunya rontok, ini jamuran. Dikarenakan itu kandangnya itu kotor ya guys. Ini tangkringan kita bersihin ya guys. Semua kita bersihin guys. Seperti ini guys. Terus kita lap pakai lap kering ya guys, biar tidak basah. Seperti ini guys. Kita taruh sini. Dan kita juga bersihkan kandangnya ya guys. Seperti ini guys, biar dia tidak lengket dan jamuran. Kita membersihkan pakai busa ya guys, biar mudah. Seperti ini guys. Habis itu kita bersihin tangkringannya ini guys. Tangkringan itu harus bersih ya guys, karena ini sering kalau dia minum dikopat-kapitkan di sini, jadi di sini lengket terus jamuran gitu guys. Kita bersihin ya guys, karena burung ini mudah sekali jamuran guys, karena makanan dia makanan madu ya. Kita bersih, kita bersih. Terus itu kita lap pakai lap kering biar dia tidak basah. Seperti ini guys, dia akan bersih ya. Kita bersihin setiap 1 bulan sekali ya guys, biar burung kita bagus pasang. Kita bersihkan ini juga ya guys, kandangnya, biar dia steril ya guys. Lihat nih guys, ini kotor sekali ya guys. Ini jamur ini guys, kita bersihin. Guys, kita bersihin guys. Oke guys, kita rebus air kira-kira setengah hangat
kita matikan, lalu kita kasih kunyit murni ya guys. Kita taruh di sini. Aduh panas. Oke, nah, segini kita aduk. Halo guys, kita sudah menyiapkan kunyit hangatnya dan kita akan menempelkan di bagian burung yang kena jamur. Ini burungnya memakai cotton bud ya guys. Ini cotton budnya. Sebenarnya ada dua cara untuk menyembuhkan penyakit jamuran ya guys. Memakai kunyit dengan air hangat dan daun sirih. Andaikan ini tidak sembuh, nanti saya pakai daun sirih. Oke, kita pegang burungnya. Ini guys, bisa dilihat burungnya botak. Tuh. Ini adalah penyakit jamuran. Dan cara mengatasinya dengan air kunyit atau air daun sirih yang sudah direbus. Oke, kita mulai penyembuhannya memakai cotton bud. Kita mulai dari kepala. Ini kena mata nggak apa-apa ya guys. Bawahnya kita ratakan. Di sini juga dia. Woi, guys, masih ada orang, kita tiup. Seperti ini guys, kita jemur supaya dia cepat kering. Nanti kalau burungnya nggak suka mandi, kita semprot pakai air karena ini dia suka mandi, jadi dia mandi sendiri dia nantinya. Ini dia guys, sudah mulai tumbuh bulu di alis ya guys. Dulu botak, sekarang udah tumbuh bulu guys. Ini minimal 1 bulanan guys dari cara pembersihannya guys.
Dia sudah mulai tumbuh ya guys. Tuh, kita zoom. Ini guys. Ini guys. Jamurnya sudah mulai hilang guys. Ini dia guys, hampir 3 bulan lebih guys. Alhamdulillah, bulu di kepala dan di alis sudah tumbuh normal ya guys, sudah full metalik. Sekian dari saya, terima kasih, semoga bermanfaat. Terima kasih Anda telah menyaksikan video saya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.